Kw'ebibande ase ensemo eyio, na nigo eng'ana eyio yabete gekoreta riberera mono ase bono oyore omorai bw'ekiama keria Kenya Ni Yetu Movement abeire gakoboria abakenya gocha amo na abakenya bonsi na abamo inse ye richiko ase bono akoboria abarai korwa ase chikanisa aa gosabera ense ya Kenya na koboria chinse chionsi gocha amo buna ense eria ya America eyio boigo yabeire gekoreta abanto babo amo. Oritimo ka gose abande momaete buna Peter Lusongaro, naende ninteneine ekerogo keria kia oboseneta Nairobi County, naende ntori tiyari, ninde tiyari gokerenta ase Gusii, na Gusii nere erete history ng'a yatenenirie omoseneta Nairobi, naende inche no omonyakerogo omonene gose president ya Kenya Ni Yetu Movement, Naende twarangeirie ekanisa, na oroche ekanisa noyo ere amo naintwe, etokonye gotosabera, na etokonye gokonya abanto baria baumiete chinkoro gokwanerwa buya, nonye nkorwa Buganda nabarabwo noo bare iga iga, bagoteeba ng'a amang'ana aito bayaigure, naende barorire egento togokora nekiya. Nare gokwanera igoro ya obuya bwa ogotwara ense ebwate omorembe ekorokwa Kenya na egento kia maana. Na abakenya bono iga togoteba ng'a twanchane ebe ni mokenya kwa mokenya, it's Kenyans for Kenyans. But twamanya kweboria iga, twarora omonene bw'ense nagenda rogoro aria ense eria, eria ya y'abanto baria baso bare bang'e na Somali, agatebana naki omonto takorerwe scrutiny, omanya gose vetting, omanya koegwa ekebande. Bono tokweboria iga, ense onye Kenya ntobwati morembe, nonya na economy yaito tegotenena, economy ya Buganda yagwete, esaburi morembe tokorete ki? Torenge oo. Onye Kenya ntobwati morembe, nonya na abana bago, nonya ekanisa togochia, tware gosabana naki intwe ntori gopinga ekeria omogambi bwense agokora onye nkerebwate amanufaa ase gocha tore. Tomanye kweboria ng'a naki, nabo eranyore na obonche bwaye arigereretie agateba ng'a naki, tiga mbeke ndusie kwenda eye, aba aba abanto bare nonye nkorwa Somalia, eyio bakoba nonye ne chi Alshabab, mbakorwa ororo bache kobwate chikura. Ao sure agwo ng'a abanto aba onye bachire kobeka peace sobo seito mbabeke peace. Eyio egochi ko lead ense eye yaito ya Kenya gotwara omochando omonge otakonye. Nare gosabana naki omogambi aria aro nabua amatemu nabo bagocha naende mbamochora. Eki kerokio tobwate goashora lakini egento kia eng'encho kere ense eye kia Kenya kia maana omorembe oito. Nonye nere omorembe obore takonyora nse akogambera baito totebanie ekeene gose bono kai inche nare kobasaba abana baminto tobwaterane tokwane ase obomo totenenie Kenya gekogera Kenya nere ya maana.